Kurtkaһы юк. Тимәк, таң менән сығып киткән. Bunıhı şәп. Qara. Шәп тә ул. Тик ҡиммәт. Ҡиммәт булһа ни? Туй бит ғүмерҙә бер генә була ул. Шул тиклем мәшәҡәт. Миңә булһын ине ошондай мәшәҡәттәр. Азамат шылтырата. Алло? Сәләм. Сәләм! Мине иртүк шылтыратыртып көтмәгәйнең мәллә? Без капитан менән төшкән өй тауҙың эргәһендә генә. Шулай булғас, мин көнөнә бернисә тапҡыр бында йүгереп менә алам. Шулаймы? Яҡшы. Ә беҙ бында Диана менән миңә туй күлдәге һайлайбыҙ. Дианаға сәләм! Һиңә сәләм әйтә. Үҙенә лә әйт. Һиңә лә Диана күп-күп сәләм әйтә. Ҡасан ҡайтырыңды беләһеңме? Юҡ шул әле, алһыуым. Ней, мин бит туйға тиклем кәләштең күлдәген күрергә тейеш түгел. Шулай булғас, минең унда хәжәтем юҡ булып сыға. Азаматтың костюмы бармы? Юҡ. Ҡасан алырға уйлайһың? Азамат, һинең костюмың юҡ та инде. Алырмын. Ә ҡасан? Бөгөн бит 25-е. Хафаланма, алһыу. Әле бер аҙнанан артыҡ ваҡыт бар. Нимә тине ул? Туйға тиклем ваҡыт бар әле ти. Улар барыһы ла бер төрлө инде. Һин иғтибарлы бул, Алһыу. Ул туй алдынан берәй икенсеһен табыр әле. Диана, ул ундай түгел. Барыһы ла бер төрлө улар. Алло! Алло, ниңә шымдың? Алло, Азамат. Һин миңә унда хыянат итмәйһеңдер ул? Алло, һин нимә? Шундай һорау була тиме? Мин бит һине генә яратам. Мин дә һине яратам, Азамат. Алһыу, йүгерҙек. Магазиндар асылды бит инде. Улар кискә тиклем эшләмәйме ни? Беҙгә барыһын да ҡарап сығып өлгөрөргә кәрәк. Һин бит туй күлдәге алаһың, ә колготки түгел. Азамат, беҙ хәҙер Диана менән магазинға барабыҙ. Бәлки һиңә лә костюм ҡарарбыҙ, ә? Беләһеңме шундай ҡап-ҡаранан? Уйлама ла. Миңә ҡара төскәррәкмәй. Ҡара костюм һинең күлдәгең эргәһендә шәп күренәсәк. Нишләп? Диана һиңә ҡара төҫ килешә ти? Тик ҡара түгел. Ҡара төҫ кәрәкмәй ти ул. Ҡара төҫ ул классика. Азамат, ҡара төҫ ул классика. Мин бер клоунды беләм. Ул туйына джинсы киеп килгәйне. Бигерәк инде. Алло, ишетәһеңме мине? Мин костюмды үҙем аласаҡмын. Ниндәйҙе булһа ла, тик ҡараны түгел. Ҡара костюмдарҙы йәнем һөймәй. Ярай, борсолма. Башҡа төҫөн ҡарарбыҙ. Мин үҙем. Үҙең, ярай. Цигел, әйлүлү. Ваҡыт. Һөйөклөм, беҙ хәҙер магазинға барабыҙ, яме? Мин һиңә кискә шылтыратырмын. Ярай. Үбәм. Мин дә һине үбәм. Һин Диананы бик тыңлама. Нимә? Мин һине яратам. Мин дә һине яратам. Ярай, пока. Нимә тине? Бер нәмә әле. Былай ғына. Йыйынабыҙмы? Buna һиңәме? Вәт исмаһам, капитан. Вәт әй! Хәҙер аңлашыла инде. Кәләш алыуы ни өсөн күңелһеҙ икән.
Olmağız. Haumağıdır istemeydi mi? Yok. Ben onu kise ertenen birlik kurmanim. Kayda hoңu? Bilmeyim. Menin özümden de bilgim kile. Koyda iken. Hem hediyengilgine şulay etip ayta alahagız mı? Kötü kötü. Men hazır, sığam. Biz onun bilen kisegi susuraşırga dip heyleşkeynik. Ol kilmeni. Ул мен әлі ерден кәңәшәшір істегейді. Тегуде юққа сықты. Hazamat nimeler işlerge gerek. Хәзір мен участковыйға шылтыратам. Min şıltırattım indi ol kilirge sıktı. Әхіз оған неме тенегіз? Ей! Ne için onu? Yoğaldı ti bilen ha? Әйттім де енді, мен оны кесе ауғы юғалттым. Біз оның менен үйлешіп алырға тиішінек. Ол бір тәулік юқ енді. Мен оның орманға кіріп кеткенін көрдім. Men onu itkәрткәйнем. Арсланып, отлайды. Ha biz senin arttan. Aman kayda gidip ararız ne be de? Yoğunda bir nemede. Yok. Senin mınabında bir nemede yok. Ayıplar. Min formula. Ne karap kattı kız, eyle gitti.
Онда мені участокта камераға бір қолға алынған бәнді күтіп отыра. Мен мында ерейім. Кіші көте. Бәлки ол асыққандыр. Ашағыға келелер. Бәлки оға қиынdır. Хасандан баштап бізді қорақтардың хәлдәрі бұршай башлады. Сіз аңламайсыз мәлі? Кіші юғалған. Етмәһә текшерусі. Алла қаршығында біз, барыбыз да бір. Барыбыз да вафат болабыз. Біз туғанда оқ, маңайыбызға барына язылып қойылған. Аллағына мәңгілік. Ана онда неме ол? Қайда? Abi, капитандың куртка. Бұл мүмкін түгі. Несейінде? Мұныққа тей, мұныққа! Еғылып түшті мекенде. Бұның болуы мүмкін түгі. Біз онда қаранықтайын. Әгер де ол оның қолап түшкен болға, мұтлақ шонда атта сәтсіреп ятыр инде. Бәлки ол ситке шуышқандыр. Қайда шуышын инде ол онда? Бәлки оны кімдір өйретіп алып кеткендір. Ғота! Тигенеді шул ғота исімін. Тыныш білдәлері орнына құллана башлар ғыд мұғайын. Ярайынды қызма. Былайғын айттым бит. Яқин болмағас. Кім он тағын? Менің сәбында Ядыкәрдің юғалуына сәбәпсі кіші ғайыплы. Яйға, ол кіші түгел. Былайғын айттым енді. Қадыр немешерге енді? Вика яды. Бәдің етәксенің секретары. Неметей? Рамадан Газевич хәдіге шылтырат алмай, ол бұрысыла текшіруінесі көті, участковый ярдам етемі? Алға кетіш бар мы? Қосан қойтағыз, шылтыратығыз. Әліге жауап бермей тұр. Шылтыратмай тұр. Оңынан телефон тұтманы деп айтырың, әмі? Қосан оңынан? Так. Дейдігіне барығында асықларға керек. Әлі асықларға бола әлі. Уақыт бар. Кім біле, бәлкі Рүстем бір қайдала юға алмағандыр. Әділерге керек. Бед оны өдебет бірінсі болып табырға тегішпеді. Қатқа шулай. Ярай, әліге тіге адам отырып тұрғын, бір қайдала қосмады. Кем? Шалла, қолға алынған кіші. Ярай, мен яқынға кеттім. Енді бір әйіменен хүйлеш айтыр. Бәлки кемді болға немелер көргендір. Біләң, тағыла неме? Неме? Рүстемнің юғалы отырағында ауылдықларға ләммим. Бір немелі үндешме. Дүнде қалым білі болмай. Аңланым. Ярай.
Хикмет бабай. Һеҙҙең менән тағыла бер һөйләшеп алырға мөмкинме? Һөйлә. Әйҙәгеҙ әле, һеҙ Сайфуллинды һуңғы тапҡыр күргән көндө хәтерләйек. Хәтерләйек һуң. Һеҙ көндөҙ үк Йәҙекәрҙе магазиндан сығып килгәнен күрҙем тинегеҙ. Ул унда нимә эшләне икән? Белмәйһегеҙме? Ул малғынында нимә эшләһен? Араҡ алырға ингәндер. Ул даими һатып алыусы инме? Даими паразит ул. Араҡыны бушҡа ала ине. Нисек инде? Шулай. Уның бит һуңғы ваҡытта бер ваҡытта ла аҡсаһы булманы. Ә эскеһе килә. Тимәк, ул араҡыны һәр ваҡыт бурысҡа һорай ине. Һорай ти. Аңламаным. Һорай белмәй ул. Килә ҡысҡыра ҡурҡыта. Ә Зинфира бәләһенә баш аяҡ тип, бер шешәне биреп сығара торғайны. Зинфира ул һатыусымы? Әйе. Улай булғас, ул үҙ иҫәбенән. Юҡ. Һуңынан ҡатыны, яҡыҙы Әлфиә килә торғайны. Һөйләшәләр. Аҡсаһын түләйҙәр ине. Ҡатыны килһә, Зинфира уны ире өсөн әрләй торғайны. Араҡыны ала, түләй белмәй тип. Әгәр дә Әлфиә килһә? Әлфиә килһә, киреһенсә Зинфираға эләгә торғайны. Атайымды сергә ҡотортаһың тиеп. Ә тегенеһе башҡаса белмәйек тиеп, ант итә торғайны. Былар аңлашыла. Ул көндө артабан нимә булды? Зинфира менән әрләштеләр, ти. Араҡыны алды һәм китте икән, ти. Ә ҡайҙа? Өйөнә ҡайтҡандыр. Мин уны башҡаса күрмәнем. Тимәк, ул төш еткәнсе үк ҡайҙалыр олаҡты булып сыға. Юҡ. Төштән һуң мин уның тауышын ишеттем әле. Мин урамға сыҡҡайным. Тыңлайым. Ҡысҡырышалар. Соланда аҡырышалар. Күрәһең, ҡатынын туҡмағандыр. Һуңынан тынып ҡалдылар. Аҙаҡ почтальон Лилия ингәнен күреп ҡалдым. Ә һуңынан Әлфиә ҡайтты. Ул отпуск ваҡытында ла бында фермала эшләне. Уныһы өйгә инеп киткәйне. Инде лә йүгереп сыҡты һеңлеһе. Сыҡты ла өй артына ҡасты. Аҙаҡ почтальон беҙгә лә инеп сыҡты. Миңә, Әзизгә пенсия ҡалдырҙы. Һуңынан мин аҙбарға инеп киттем. Әзизгә бесән ташларға ҡушҡайным, ә уныһы барыһын да бута бөтөргән. Уныһын әрләп ырғыттым. Үҙемә лә һәнәк тоторға тура килде. Ә һуңынан урамға тағы ла сыҡтым. Һеҙ һарайҙа күпме булдығыҙ? Ярты сәғәт тирәһе. Аҙаҡ. Аҙаҡ Сайфуллинда да тауыш сыҡманы. Мин өйгә инеп киттем. Башҡаса сыҡманым. Әзиз утын ярып ҡалды. Мин уның утын ярғанын тәҙрәнән генә ҡарап торҙом. Йәҙегәрҙең юғалыуын ҡайҙан белдегеҙ? Икенсе көндө Асия килеп китте. Ирен һораны. Мин уның юғалғанын шунда ғына аңланым. Һин ҡайҙа йөрөйһөң? Минең әлемә тинәм. Нисек минең ышыҡ дышарға тейеш? Мин ярҙам итергә тигәйнем, көтөү көтөргә. Ғүмер буйына кешене эшләп йөрөнөң һалъя. Барана, утын яр. Мин Индираға әйткәйнем, көтөү көтөшәм тип. Уйлап тапты бит тағы ла. Ҡыҙҙар менән рәхәт шулуға. Юҡсуға йөрөй ҙә бушҡа эшләп.
Барана, бұтағысыңды істіле. Шунан бар, адартып бұйғалан атма. Әгәр дә теләһәк, оның менән тагыла бер тапкыр һөйләшеп кара. Ә мин өйгә инәйем әле. Арыттырды, ятып торам. Картлык, сатлык түгел шул. Ярай. Әзиз, тағы һөйләшеп алайықмы? Миңа эшләргә кирәк. Олатайың бит, минең менән һөйләшергә кушты. Олатай, һәйбәт. Уны һәр вакыт тыңлар кирәк. Әзиз, һин бесәнде дөрес ыргытмаган өчен олатайың әрләгән көндә иҫләйһеңме? Ул көндә ядегәрдә югалган. Исләйем, ул көндә мин көне буе һарайда йөрдем. Бер тапкыр гына сыктым. Нимә күрдең инде? Ядгәрдең магазинга китеп барганын. Һинең магазинга китеп барганын кайдан беләһең? Ул һәр вакыт шул тирәлә йөрде. Ә мин көне буе һарайда бесән ыргыттым. Олатаем килеп, бесәнне дөрес урынга ыргытмаган өчен әрләгәнгә тиклем. Аракта миңа Олатай ярдәм итте. Унан сыкты ла, урамда торды. Мин күрдем. Унан мин бесәнне ыргытып беткәс, өйгә инеп ял итәргә уйлагайным. Олатай рөхсәт итмәде. Һин өйгә индеңме? Юк, миңа Олатай тәдәрә ашагында утын ярыга кушты ла. Һуңынан һин нимә эшләдең? Адактан мин арыным. Бүтән әмәне ештердим да, балтаны, әнәкте, шунан скамейкага утырырга сыктым. Ана онда. Онда Индира килеп сыкты ла. Без йөреп килдек. Һин Индира менән дус инде. Ул һәйбәт кызыкай. Рәхмәт, Әзиз. Нимә? Гафу итегез. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Ҡалайшым ғына йөрөйһөгөҙ ул. Һеҙҙең менән тағы ла бер һөйләшеп алырға ине. Ҡамасауламайындар бит. Юҡ. Мин тултырып бөттөм инде. Камераға бер аҙ төшөрһәм мөмкинме? Төшөрөгөҙ һуң. Ядегәр Сайфуллин юғалған көн. Нисек башланғайны? Һәр ваҡыттағысы. Иртән торғайны башы ауырта, эсергә таптыра башлана. Ә мин уға араҡы юҡ тинем. Ул ваҡытта Индира һәм өлкән ҡыҙығыҙ Әлфиә ҡайҙа инеләр? Индира үҙенең бүлмәһендә ине. Уларҙың Әлфиә менән икеһенә бер бүлмә. Әлфиә эштә.
Отпускала булһа, бында авылда эшләнә. Белеп торагыз, акса итмәй. Инжир йоклай инеме? Юксы. Бездә бөтә әле иртә тора. Индира безнең һүрәт төшерә. Бүлмәһендә альбомына бер нәмә төшергәндер, я булмаһа китап укыгандыр. Ядегәр уянды. Һездән аракы таптыра башланы. Һез юк динегез. Артабан нимә булды? Азак караһам итеген киеп тора. Әһә. Зинфирага араҡы артынан баралыр дип уйланым. Теге этте туктатам дип артынан йүгердем. Ә ул әйләнде лә берде тондырды. Осып барып төштем. Шул бер сәгатьтән готовай булып кайтып инде. Ә мин уға кайда әскәнһең? Шунда улак. Өйгә инеп йөрөмә тинем. Мин дә тондырдым берде. Һуңынан нимә булды? Һуңынан туҡмап ташланы. Бына нимә булды. Кайда? Сыландамы? Әйе. Һеҙ ҡайҙан беләһегеҙ? Шаһиттар бар. Аңлашылды. Артабан. Артабан ни? Соланда илап ултырдым. Ә ул өйгә инеп китте. Инде тынысланып ҡына бөттөм тигәндә, почта ташыусы Лилия һөйөнсөһө менән килеп инде. Нинде һөйөнсө? Йәҙгәрҙең банктан кредит алырға башы еткән икән. Ә ваҡыты еткәс түләргә Лилияны күндергән икән. Һәм миңә ләммим. Ә теге икәре түләгән. Ә Йәҙгәр бурысы тураһында онотҡан. Бына хәҙер аҡса һорарға миңә килгән. Һәм мин ҡайҙан алайым? Тоҙрайыммы ни? Оңонан Әлфиә ҡайтты. Шунда уҡ йоҡларға ятты. Индира йөрөгә сығып китте. Йәҙгәр уға нимәлер әйтте, әрләште буғай. Ә һеҙ шул ваҡытҡа тиклем сыланда инегеҙме? Тышҡа сыҡтым, мал-тыуар ҡараным. Өйгә инмәнем. Ҡыҙҙарға күгәргән килеш күренгем килмәне. Ә һеҙ ирегеҙҙе һуңғы тапҡыр ҡасан күрҙегеҙ? Эйе, ваҡыт ҡарап торған ти. Ҡараңғы төшә башлағайны. Ул урамға сыҡты ла китте. Ә мин уға бер һүҙ ҙә әйтеп торманым. Индем дә шунда уҡ йоҡларға яттым. Ә иртән торһам, аш бүлмәһендә буш шешә тора ине. Йәҙгәр бер ҡайҙа ла юҡ. Урамға сыҡтым, урам буйында яталыр тип уйланым. Юҡ. Хикмәткә бардым, ул да бер нәмә лә белмәй. Күршеләр буйлап киттем. Бына шунан бирле эҙләйбеҙ. Ә һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Ул кисте Йәҙекәр ҡайҙа китергә мөмкин? Ғәҙәттәгесә, ғата яхинғалар, өҫтәргә. Ә Йәҙекәр күбесә инеме? Юҡсы. Йәш сағында бөтөнләй алдына алмай ине. Барыһы ла ҡыҫҡаһы уны колхоз председателе вазифаһынан бушатҡас башланды. Ярай. Яуаптарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Индираны ҡайҙа күрә алам? Ул өйҙәме? Юҡ, ул көтөү көтә. Бөгөн беҙҙең сират. Ярай. Рәхмәт. Һаубылығыҙ. Һаубылығыҙ.
Шунда тормагыз. Ни өчен? Кояшты каплайһығыҙ. Аһа. Гафу ит. Мин нимә төшерәһең? Мөһим түгел. Шунда әйтелә. Курткалы йөрөһөгөҙмө? Бу минеке түгел. Миңә видеоға төшерергә мөмкинме? Юк. Ярай улай булгас. Тағы ла атайым тураһында. Һорашырға килдегеҙме? Эшем шулай. Һорағыҙ улай булғас. Һин атайыңды һуңғы тапкыр күргән көндә ул нимә эшләй ине? Ул тиклем бер нәмә лә. Тағы атаң менән шешәһен күтәреп ҡайтты. Аш бүлмәһенә кереп ултырҙы ла, өҫтәл артында йоҡлап киткән систе. Ә һин нимә эшләнең? Бер нәмә лә. Әлеге кеүек үк. Һүрәт төшөрдөң. Һин үҙеңдең бүлмәлә инеңме? Эйе. Ә һин атайың менән әсәйеңдең әрләшкәнде ишеттеңме? Әсәйем әрләшмәне ул. Атайым ғына ҡысҡырҙы. Һәм уны туҡманы. Ул көндө тағы ла нимә күрҙең? Почта таратыусы килгәйне. Мин уны тәҙрәнән күрҙем. Һуңынан Әлфиә апай ҡайтты ла, йоҡларға ятты. Мин инде өйҙән сығып киттем. Сығып китер алдынан һин атайың менән һөйләшмәнеңме? Юҡ. Һөйләшмәне. Ул мин сығырға йыйынғанда уянды. Тәрилкәһен төшөрөп ебәрҙе. Мине күреп ҡалды. Миңә һүгенә башланы. Тик мин уны тыңлап торманым. Сығып киттем. Ҡайҙа киттең инде? Өй артына. Ҡояш барҙа шунда ултырҙым. Һүрәт төшөрҙөм. Ҡараңғы төшкәс кирип киттең инде. Эйе. Тик өйҙә күңелһеҙ ине. Мин кире сыҡтым. Өйө янында Азиз ултыра ине. Мин уның янына килдем. Һуңынан беҙ икәүләп йөрөргә киттек. Оҙаҡ йөрөнөгөҙмө инде? Оҙаҡ. Мин төнөн генә ҡайттым. Барыһы ла йоҡлай ине. Мин дә яттым. Ә атайың? Мин уны күрмәнем. Ҡараңғы ине. Йоҡларға яттым. Ә һуңынан уның юғалғанын белдем. Индира, шулай да. Бәлки һин нимә төшөргәнеңде күрһәтерһең? Һыйырҙарҙы. Һыйырҙарҙы? Эйе. Һыйыр ул изге хайван. Индияла. Шулаймы? Юҡ. Индуизмда. Нимәгә һеҙҙең һәр ваҡыт бәзелдәү? Телефон. Телефон икәнен беләм. Һә ни өсөн яуап бирмәйһегеҙ? Һинең менән һөйләшәм бит. Ә кем һеҙгә хәбәрҙәр ебәрә? Кәләшем. Ысынмы? Асын? Ә ни өсөн яуап бирмәйһегеҙ? Әйттем дә инде, һинең менән һөйләшеп ултырам бит. Ә һеҙ уны яратаһығыҙмы? Әлбиттә. Улай булғас, ни өсөн яуап бирмәйһегеҙ? Көтөп торығыҙ. Нимә? Теләйһегеҙме? Мин һеҙгә үҙемдең һүрәттәремде күрһәтәм. Мин уларҙы бер кемгә лә күрһәткәнем юҡ. Күрһәт. Тик
бер шартым бар. Ниндәй? Кәләшегез, нимә тип яҙғанын уҡытаһығыҙмы? Килештек. Ниңә шылтыратмайһың? Нимә эшләйһең? Ниңә шылтырат? Һин ҡайҙа юғалдың? Ниңә яуап бирмәйһең? Һин нимә? Минең менән һөйләшкең килмәйме әллә? Нимә булды, Азамат? Азамат, миңә тиҙерәк шылтырат. Һин нимә? Үҙеңә берәү ауыл ҡыҙҙы таптыңмы әллә? Ҡыҙыҡлы бер нәмә лә юҡ икән. Кәләшегеҙ ҡыҙыусан икән. Ҡайһылай һин? Усал. Был Сирусимы? Оҡшағанмы? Белмәйем. Минең уны бер ҙә күргәнем булманы. Һәм мин уны күрҙем. Шулаймы? Тышанмайһыңмы? Юҡҡа.